que ya se siente crudo. Entonces, mi gente, me están pidiendo hacer un video de supervivencia. Nada más el problema, yo no sé cocinar. Entonces, bueno, yo sé cocinar, pero no tanto. Unas cuantas cosas. Entonces vamos a ver qué nos inventamos para ello. ¿Ya? Vamos. Wow. Creo que hay mi gente. Mire qué lindo está todo arriba. ¿Cómo va a aparecer por la bajada de río? Por ahí, Para allá que vamos a bajar. Mi gente, me lo pidieron un par de gente. Un video de supervivencia. Ese es el primero que yo voy a salir a hacer con esa temática real. Por lo que el primero no me está tan duro. Ay, Dios. Miren, la idea es cocinar en el río. Como yo no soy cocinero, no soy chef, vamos a hacer lo que podamos. Algo fácil. Va a ser una sorpresa. Nos vemos allá. Mira, cualquiera cree que estamos en Halloween, en otoño, pero no, todavía no estamos ni siquiera en verano. Miren. Entonces vamos al mambo. Esa mata se forma con los mangos verdes. ¿Y eso de mango? Sí. No, pues eso parece como que lo secaron a maldad, que le echaron algún producto. Porque es que yo nunca he visto una mata de mango así. Eso sobre echan algún producto para secarle esa mata. Y eran una mata. ¿Qué tal, mi gente? Grandiosa de YouTube. Tenemos el dron aquí para grabar entrevistas aéreas y todo. Una vaina bacana te vamos a hacer. Venía un viaje chamaquito por ahí, pero yo no sé de quiénes son, no los conozco, no sé quiénes son su familia. Prefiero andar con una gente que yo sí conozca. ¿Qué quiere pasar un muchacho de ese para allá? De una vez buscan a uno de responsable. Entonces por eso vinimos por este lado aquí, de tal modo que por aquí no me va a caer nadie atrás. ¡Vamos al mamba! Vamos a sacar el dron para ir grabando el camino. Miren, nosotros trajimos ahí un par de cosas. Yo fui a un colmado por aquí y traje unas cuantas cosas para comer algo aquí, ya que hoy yo no voy a pescar. Quizás con el tiempo hagamos videos de supervivencia donde yo venga y pesque lo que vamos a comer y eso. Tal vez con el tiempo. Porque las veces que yo he venido a pescar, yo suelto los peces que yo pesco, los suelto y ya, porque eso yo simplemente para hacer videos. Pero tal vez con el tiempo sí hagamos videos pescando y también cocinando ahí mismo. Todo es posible. Vamos con el dron ahora, para grabar el camino también. ¡Vamos! ¡Mira! Ahí vamos, ahí vamos. ¿Qué es eso ahí? ¿Qué es lo que es? Eso es así. Está como torcido, bro. Sí, está como que torcido. Mi gente, ya estamos bajando al río. Miren, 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 por ahí. Y mi gente, ni cuánta agua llega por el río hoy, está botado. Miren eso, miren eso. Esa bota más. Hoy está botado el río. Chequen el dron, miren, ahí estamos viendo el dron. Ah, cheque ahí. Los muchachos están ahí, yo no quiero como que ellos me caigan atrás el día de hoy. Están para allá. Claro, lo van a ir, agarra ahí. Ve la vaca ahí. Ve la vaca ya, ve. Grabo la vaca. Sí, ve, a ver. Van a venir los muchachos, vamos a ir. Pero para ponerte en contexto, primero vamos a observar el entorno y luego vamos a cocinar. Yeah. Necesitamos armar el fogón. Para eso necesitamos rocas. El fogón. Dale, aquí arriba quedaba bien también. Ahí. Ahí vamos a ir. Oiga. Tiene que ser lo más natural. Aunque quería privacidad para este video, no se pudo. Los niños son muy curiosos.
Yo estoy haciendo eso para que tenga más espacio la leña. ¿Dónde está el palo? Velo ahí que... Este hoyo me ayudará a alejar la llama del caldero. Yo creo que tenga un muchacho, porque yo no lo conozco. Ven y me metan el río, esa joven. Después de reposar soy yo. Primero ramitas. La leña fue muy fácil de encontrar. De este árbol muerto saqué todos esos trozos. Tomé los pequeños, los agrupé, también tomé un poco más gruesos. Todos los coloqué en el hoyo. Limpiándose. Hace mucho yo quería hacer un video así. Mi gente, estaba en cámara rápida, el camarógrafo no sabía. Pero decía que había que conseguir material inflamable. Aquí hay basura en algunos lugares, aunque no se ve, ellos siempre hay plástico y cosas. Pusimos leñas pequeñas ahí, abajo un poco más gruesa, y aquí tenemos otras. Afortunadamente no tuve que buscar mucho. Entonces vamos a darle candela. Pero antes de, fui a buscar los materiales, los utensilios para la cocina. Hey, hay de todo aquí. Traje un trapito, un cuchillo. Esto para agarrar eso, porque eso va a estar caliente. Podía usar un palo también, pero vamos a facilitarnos la vida. Plátano aquí. Aceite. Salami. Echa para acá. Un refresquito. Que va a estar caliente. Y esto es lo que tenemos aquí. Entonces vamos a darle candela. La media moja. El plástico, al ser un material bastante inflamable, me va a facilitar las cosas en esta ocasión. Y esto vamos a ver ahorita. Hay mucho viento, entonces lo que voy a hacer es tapar con esto aquí, para que me ayude. Conforme se va prendiendo en candela los trozos de ramos secos, los finos, le agregamos estos gruesos, porque eso hace que la llama se mantenga por más tiempo. Que son bacanos esos videos. Es la primera vez que yo vengo a hacer un video de este tipo, y la verdad es que hasta editándolo me estoy emocionando bastante. Yo creo que tú también. Entonces, echa para acá. Vamos a ir pelando esto. De candela. ¿Ustedes no quieren un video de supervivencia? Ahí está. Miren lo fácil que se pela un plátano. Hay varias maneras, mira, esa es una, mira. No se desperdicia. Miren. Perú. Casi todos los youtubers, hasta los youtubers que no hacen videos de supervivencia. Hacen esto. Yo voy a cocinar en este tipo de videos lo que yo sé hacer. Cosa que yo sepa. ¡Candela! Me río porque no todos saben pelar un plátano. No todos tienen esa cultura. Vamos a freír plátano. Creo que con ese da greco. Sí, pero vamos a echarle todo. Vamos a pegar esto aquí. No sé ustedes, pero yo mirando este video me dan ganas de regresar a hacer otro. Ahí. Candela. Con razón, ese misterioso suscriptor me recomendó que hiciera un video como este.
Miren, como yo no tengo aquí con qué majar los plátanos, lo que voy a hacer es que lo voy a picar así, ve, chiquito, así. Ve. Dame cuenta que te calienta ahorita. Está calentando ya. Vamos allá. Los muchachos que te había mencionado, que no quería que vinieran en esta ocasión, como quiera me encontraron. En realidad ese muchacho, bueno, pero ¿qué pasa? Que inventa mucho, entonces si pasa algo, a uno se lo van a pegar. Volviendo a nuestra cocinadera, esta picadera, este tipo de cocinado, es común en República Dominicana en realidad. Freír plátano en aceite. ¿Ven cómo está eso? Oye, como es la primera vez, nosotros lo pusimos en el tetero del sol, directo al sol, y son las 12 y pico. Mire, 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 mire cómo estoy. Todo sudado. Ya, si quiero la sal ahí. Ey, mi gente, ya se sienten crujientes. ¿Verdad? Miren, el plato va a ser esta misma funda. La idea era traer lo menos posible de cosas que uno se la casa. Entonces le puse la toalla abajo ahí y la funda ahí. Me voy a echar los fritos ahí. Mi gente, esta es la segunda ronda ya. ¿Qué tal? ¿Qué tal? Ya tenemos el salami picado. 2, 3, 4, 5. Dela. Yo ahora que estoy observando el video, aquí junto contigo, me doy cuenta que fuera buena idea también para la próxima traer una especie de tamblón donde uno pique las cosas y hasta se lo coma ahí mismo. Vamos a hacer algo más épico. Vamos a sacar eso que quedan ahí, mi gente. Ahora es turno de los salamis. Moisés. José, mi loco. Va mi gente, va mi gente. Ninguno te permiso, así que sí. Haz. La picadera, mi gente. Tenemos salami, plátano. Para evitar que se vaya a prender todo esto aquí, lo voy a tirar en el lodo allá. Sí, mi gente, porque cuando usted hace una fogata o un fogón, tú tienes que apagarlo bastante bien. Tú puedes causar un incendio forestal sin darte cuenta. Entonces, por eso yo decidí los trozos grandes los tiré al lodo y los demás, la ceniza que quedó, la enterré así como tú estás viendo aquí en el video, para evitar cualquier cosa. Aunque la hierba está verde, uno no sabe lo que pueda pasar. Mi gente, va a probarlo. Falta la sal. Esta. Está rico, miren. Mi gente, miren, el río parece que se botó, llegó hasta aquí, miren. Porque se ve súper cerca de la orilla. Este día, la verdad que yo me divertí muchísimo. Fue la primera vez que yo salí a hacer un video de supervivencia.
No sé qué tal estará para ti, pero a mí me encantó. Gracias por llegar hasta este momento. Vamos a seguir entonces haciéndole más y tratar de mejorar para que tú lo disfrutes mucho más. Yo seguiré ahí con mi gente. Gracias por quedarse hasta acá y soportarme estos 15 minutos. Gracias por llegar hasta este momento del video, mi gente. Yo sé que no soy una gente que tenga mucho carisma, pero lo voy a intentar. Vamos a tratar de hacer más videos con esta temática, ya que veo que hay un público que le gustan los videos de naturaleza. Además ya estamos viejos, miren. Yo soy Greco Sánchez. Si le ha gustado, déjenmelo saber en los comentarios o regálenme un poderoso like. Es así como yo me doy cuenta de qué es lo que le gusta a mi público grandioso. Yo soy Greco Sánchez. Nos vemos en la próxima aventura. Yeah.